N paai saha shɛli ŋɔ maa, Dagbamba boli li la Kolivaʒia, Silimiinsi boli li la Climax. N tiɛha ti ni daa chaŋ karim ti daa bolila wakati ŋɔ maa mi siɣisibu n-tiɛha ti ŋɔ ʒii maa Kuribaŋ yili movie premiere. Wakati maa maŋmaŋ last point ka ti paai na maa n-tiɛha with the legendary veteran, the history maker n-tiɛha Northern movie taarihi zaanda ŋuni n-ʒili ti zuŋɔ yuŋ ŋɔ. Naawuni yi ku mi o ʒe zamaatu maa kpɛna, ka ti yɛn wum o vote of thanks, o noli ni din beni, o ni paɣi Naawuni shɛm, din bi chaŋ ti o, and ti yɛn lihiri o soli shɛm. N-tɛha director, veteran actor, welcome director. N kulimina. Seriously. N-tɛha ti ʒii maa kana mi di bahigu maa, ka ti yɛn wum a noli. First of all, a mi dini n-nyɛ a yɛn zaŋ shɛli zaŋ ti zaŋ kana paɣaba polo. Ok, ti ni paai paari shɛm ŋɔ, ti ni paɣi Natitamla Naawuni ŋun nam du ka bara, ŋun bi deei ti nyɛvili biili ka ti ku be di puuni. Ni o ni chaai zuŋɔ dabisi ŋɔ paai ti ŋɔ 27 December ŋɔ paai ti ŋɔ ka ti ka ti tooi niŋ ti premiere ŋɔ hali ti naai ŋɔ, ti paɣirila na so ŋun niŋ lala iko ŋɔ maa. Inshallah. Ka lahi paɣiri Ti fan base maa zaa sokam zaa ŋun kam zaa kana kpe ŋɔ ti puhiri ka paɣi sokam zaa ban kana zaa ti tabi maa ti niŋ ba Naawuni deemi suhigu viɛnyɛliŋga ti ku tooi boli bɛ zaa yuya Naawuni deemi suhigu viɛnyɛliŋga Ami yaa Rabbi. Honourable Atta Yisa ti puhiri o pam Sagnarigu DC Honourable Gɔŋ ti puhiri o ka o gba kana Ogboro Isa all the way from Accra o kana kpe ŋɔ Big Sakoro o kana kpe ŋɔ nti tabi sɔŋ ti Saŋ Maligi ni o kana ti tabi sɔŋ ti Alhaji Razak o kana ti tabi sɔŋ ti Masa Asma'u o kana ti tabi sɔŋ ti Naawuni ku tooi boli bɛ zaa ŋun kam zaa kana ti tabi sɔŋ ti Alhamdulillah ti So director ni yɛn suhi ka bɔhi shɛm in the whole program maa zaa m bɔri honest answer as tin ti ni promote show ŋɔ shɛm bee yin organize li shɛm ni din chɛ kpɛri shɛli a imagination mini a ni expect shɛm zaa di pooya bee di yaɣiya bee a ni kuli tɛhili shɛm maa ka di niŋ. Naawuni o yiko puuni ti paɣiya ti paɣi ti ni kuli expectiri li shɛm maa Naawuni o yiko puuni di niŋ ka di lahi kpɛma fan base maa bi kpaŋ bi maŋ pam ka yina pam n-ti tabi sɔŋ ti both to fan base maa mini artist zaa sokam zaa kuli yinami zuŋɔ viɛnyɛliŋga ka sokam zaa kuli wuhi o maŋ viɛnyɛliŋga ti paɣiya pam ni bɛ ni yina shɛm. Tinim ban nyɛ bihi yiɣisina paaya acting ŋɔ puuni, ti pam ni tooi zaya ni zuŋɔ nyɛ first movie premiere in northern movie history. Shɛba ni tooi zaya ni ka first m-bɔŋɔ, a ni tooi kahi dali ti ti? N ni ku yɛn kahigi shɛm n-teemi Dagbaŋ Dagbaŋ actor kam zaa ŋun beni bee Dagbaŋ producer kam zaa ŋun beni so bi niŋ premiere paai maa. Wow. Di producer n-kani bee di actor n-kani ŋun ku niŋ premiere Kaman 1, 2, 3, 4 to bi niŋdi paai mani. Wow. Kaman pii kɔna ŋɔ, man bu wei ni m-bala maa. Wow, wow, wow. A yi di puuni ti niŋ shɛŋa executive premiere man bu wei nim ni bala maa. Ti ni booni table zuŋɔ ti ni ti niŋ shɛŋa table ŋɔ maa, man nyɛ the first actor ka n kuli niŋ premiere ka di kuli nyɛla table reservation kɔŋko n-kuli nyɛli. So bee n-yo tikiti ka kana. Wow. Table reserve kɔŋko. Bɛ ni dɔɣi ti ni shɛba suhila ni ŋɔ, ti ni mi la ŋun nyɛ a first movie premiere. That's very good. So naŋgbankpeeni be sambani ni zaŋ kana Kuribaŋ yili mini Abila kɔɣu ka di zaya that Kuribaŋ yili nyɛla binshɛɣu din no n-fi Abila kɔɣu. Zuŋɔ ti premiere yi Kuribaŋ yili naa zaa zaa. A ni lihi maa, nyin maŋmaŋ a final judgement dini n-gari di kpee. N ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛmi bihi ayi maa zaa mani n-dɔɣi ba. A gba yaa, mani n-dɔɣi Abilakɔɣu, mani n-dɔɣi Kuribaŋ yili. I think biɛɣu kam mi kpahirimi. So I think di film dibaayi maa zaa n chɛ di answer maa m-be question maa n chɛ mi ti fan base maa ka maŋmaŋ ka bɛ judge ka ti ti di answer. Looking at the future, Kuribaŋ yili premier ya, Wula nyɛ next step? Ti yɛn nyɛli la on CDs, pen drives, online digital platforms bee a ni yɛn gami niŋ more premiere pahi? Let's see. Ti ni niŋ more premiere, ti na niŋ ti na mali nia nti kpe Yendi, ka mali nia nti kpe Toliŋ, ka mali nia nti kpe Bushɛɣu, ka chaŋ Accra mini Kumasi nim zaa. Ti na mali nia nti kpe nim nim zaa nti niŋ lala movie premiere maa. So after that point ka bɛ mi bɛ naan nyɛli drive mini CD nim puuni. To, n tiɛha nyaanzu shɛli yi beni ka ni pam tooi zuri di nyaaŋa ka di ŋmani kaman Dagbaŋ movie industry puuni, nyini n-wumsi bihi n-nyaŋ sokam. Ka n yi doubt-iri li, zuŋɔ maŋmaŋ confirm li mi. A mi puhigu din ka a maana zaŋ puhi bi shɛba kam ban chani ŋɔ ka n ti tabi sɔŋ. N nachimba maa, bɛ wuhi ma yurilim pam, ka kana nti tabi sɔŋ ma pam. Bɛ zaa samyoo be Naawuni sani. Ka samli ka bɛ di ni ti ba talent shɛli bɛ ni wuhi ba so shɛli ka bɛ gba diri di puuni maa. Naawuni niŋ lala ti mini ba zaa. Paɣiri suŋ n-nyɛ li, paɣiri suŋ n-nyɛ li ni ti ʒini interview ka bɛ bɔhi ma bɛ hali ka a wumsi industry ŋɔ puuni then ni tooi ku ŋme n-nua ka kali hali n-ti kali ti je. Paɣiri suŋ n-nyɛ li ka kuli paɣiri na ti tamla Naawuni o ni niŋ shɛm ti ba maa. Di lan nyɛla nyaanzubo ka yɛn zaŋ li n-qualify ʒiya ni dama ni di ŋmanila kamani di year ŋɔ Northern Movie Awards ni a be di puuni. Pam na bi bɔri ni bɛ believe li, shɛba mi believe li. A naan ti confirm li ti ma with this opportunity. Yaa m be di puuni, n kuli shɛbila di puuni nimmɔhi. Director ka category dili. Ti din kuli nyɛli maa. Category maa pam ka m be di puuni. Wow. Di zuɣu n na guli n lɛta ni nyɛ dibaala ka m beni. Ba n na kuli mi shɛli n na mi ka nyɛ be best director puuni. Wow. Best director ŋɔ ŋuna n tiɛha m bi tɛhi ni so ni vote li gba. Wow. Best lan ka chɛ kuli pahi n zuɣu. That's fact. A yɛ a gba nyɛla best pahi n zuɣu n bɔri n bihi la ka a best. Ka a best. That's good. An ka tili kuri baŋ yili maa a tooi nyɛ kaman ka introduce new faces. A lot, To a daa lot. kaman tooi niŋda ka mali yaa maa. Man bɛ n-chani ti laɣim shɛhi ka a nima ni ka ba zaŋ ŋmaai movie. A gba a bɛ o. Kaman tradition movie shɛli daa daa premiere daba ayi shɛli din gari ŋɔ maa puuni. Ka a ku boli yi Jankɔni. Man shɛhi ka nim noli ka bɛ daa laɣim niŋ di puuni. Jankɔni movie premiere maa. Man bi niŋdi la. Gba daa lee yɔŋɔ top actors zaa ka bɛ zaŋ niŋ di puuni. To ni maa man man ku tooi nya a baŋsim because lala nima ban pun mi a actibu. Ban pun mi la Ban man ni zaŋ bi shɛba zaŋ pahi maŋ zuɣu ka vɔri ba ŋɔ. The likes of Hamdia. The likes of Sheba. Agbayabu, the likes of Aisha, the likes of Abaŋsim Naaya nima, ni Shamsu nima, a nya ban zaa na nya upcoming actors. Agbayabu ka n zaŋ ba ka n vɔri ba ni n vɔ ba du Uhudu zoli. Agbayabu. N tiɛha o ni daa lo n gba ku yɛn zalila kpɛ ŋɔ ka puha ka paɣi dama n yɛn zalila gushiɛɣu zaa zaa ni ka puha dama ti gushiɛɣu gu bi kpɛŋ ʒɛya ŋɔ noo suhali n tiɛha mini o zaa nyɛla gushiɛɣu niriba noo ka n nyaŋ vooi tabili a maŋ viɛnyɛliŋga paai n zala yɛli maa zaa zaa ni n puhi ka paɣa paai ni a ni tuɣi so shɛli maa to ka yɛn sɔŋ sambani ni nima Abila kɔɣu n bi bɔhi a li di ŋmani bɛ yɛn ni n bi bɔhi a paai 1920 n nyɛ next maa boo Abila kɔɣu dundɔŋ ni ko paligi tiligi zuɣu kundi toli kurugu toli tonto n-je gbambiɛɣu daadam je. A ka liɣiri ka daŋ daabu ka a yɛn da ka kuli gbaŋ mi yaɣa babu. A ku tooi ku waɣa so ka bi ŋmaari o fiɛbi gba. Naawuni o yiko puuni ti ni yina after nolɔri ti niŋdi premiere. That's very good. N-tiɛha director a final talk din ka ti kpali. Yeah, n final ni ku mali shɛli n yɛn puhiya manifest o kpaŋ o maŋ pam. Manifest o kpaŋ o maŋ pam. Amando Sahad. Yeah, Amando Sahad ŋuni n kpaŋ o maŋa o kpaŋ o maŋa just that n baŋsim gari o editing. Ni tooi effect shɛŋa maa sometimes di nyɛ domi. Ami kpɛna ban na ku nyɛla maa no a yi tooi ti yaɣi ni o di nyɛ o ban na ku de So di ŋɔ maa challenge ka n tooi yuri bahibu maa. Challenge n bala maa. O kpaŋ o maŋa. O kpaŋ o maŋa out of 100 puuni ni tooi 85. Wow. O kpaŋ o maŋa o nyɛ 95. Wow. Amando Sahad a bɛ yɛ ŋɔ ni a nyɛ 85. Ŋun na niŋdi effects ka di chibiri viɛnyɛliŋga. Wow. Wow. N na bɔri ni o niŋ improve. N puhiri o pam. Wow. Yuŋ yuŋ wuntaŋ ni asiba shee tam ka bɛ zaŋ ti ka o kpahi o ka o yiɣisi na ka chani ti niŋ li ka puhiri kulichiri baasi mini o nyaaŋa maa zaa m-puhiri sokam zaa ka puhiri actors zaa ban zaa kana ti tabi kamani fan base maa m-puhiri sokam zaa m-puhiri suŋ chani ya a baŋsim naaya sani ŋuni n-nyɛ Swali a baŋsim Okay, naaya. yeah, ndi bi teei gili ba. A baŋsim naaya, a baŋsim naaya, o nyɛla guy so ŋun tabiri sɔŋdi ma pam. Wow. A ku nya ma o ni chani o chani mi, m puhiri suŋ pam chani o sani. Wow. Ka m puhiri so pam lan chani paɣasara maa sani. Shehan Beauty, m puhiri o pam. Aisha Dobia, m puhiri o pam. Ilham, m puhiri o pam. Premier mo voli niŋ kani kam, di paya mini ban kpe. Di voli n kani bɛ tabi sɔŋ ma pam ka bɛ suli ma ti ti nyɛ ti zuɣu sɔŋ shɛli ti ni nyɛ ŋɔ maa ka lahi puhiri m ma sa ŋun nyɛ looya gbaŋli ni m ma Gaaʒia m puhiri ba pam m puhiri ba pam. ka yi ni naan niŋ alibarika niŋ bɛ nyɛvili puuni, ka niŋ alibarika niŋ bɛ ni dɔɣi shɛli puuni. Di zaa nyɛla bɛ ni dɔɣi shɛba maa puuni, ka niŋ alibarika niŋ Dagbaŋ industry puuni ka chɛ a di chaŋ tooni viɛnyɛliŋga. N puhiya. Ka chaŋ puhi Waanbɔŋ nima ni ka ti daa ŋmaai li, ka puhiri Kuribaŋ yili nima, ka puhiri Kudula nima, ka puhiri Gbalahi nima. Gbalahi. Puhiri sokam zaa. Naawuni deemi sokam. A bi lan wum ti damli, a bi lan wum n damli din di ŋuna n yɛla nachimbili kam zaa yaa ni a kpaŋ maa ka a bi kpɛri yɛla ni yaa a kpɛri yɛla ni ti yaɣi a ni nyɛ puribili Naawuni deemi suhigu. That's it. That's the voice of the legendary Alhassan Lafzaro Abalakɔɣu. Ti nyɛla ban yɛn koli vaagi zuŋɔ ʒii maa ti tarigi m-bala. On the next program din kanna, next movie premiere, a ni lahi gum Kuchiri TV damli. Man ku chaŋ ka lan labina ŋɔ. Man ku chaŋ n gaafara n tamya. M ma bi so ba o kpaŋ o maŋ pam. O bela tuma ni ka ku yi tuma ni kana kpe ŋɔ Piikɔna nti tooi kom paɣi paɣ o ni ka ye o nɛma ka sapɔti ti hali ka ti kuli o. O kpaŋ o maŋ pam ŋun nyɛ ba ʒini. O kpaŋ o maŋ pam n dee n-tam o yɛla maa zaɣ jiima o kpaŋ o maŋ pam. Ni puhi senior haaji gba n chaŋ yɛn puhi senior haaji maa o kpe o zuɣu o kpe o zuɣu n puhiya. Okay, okay, okay.